canol dos yn y prop Steve Tandy yn gwisgo saith. On your feet! Roll away, ten! Good effort, that's fine. Roberts yn gofod brwydro amdani, oedd na drod mewn, ond bydd Nigel Owen dim yn bach mwy llac i ddyfarnu heddi hefyd nawr te. Hyfryd Jonathan Davies, mae e'n heibio i ble. Dyma'r ail gais. Ymgais dila am datl a dweud y lleia. Ond bydd Jonathan Davies yn poeni dim. Mae e'n trifio, mae e'n datblygu. 20 oed, mae e'n chwaraewr am y dyfodol. A be, sydd wedi cael ail gais, ysgarlen. Wel, na bas hyfryd yn rhywbeth mewn hyn. Y Ceiran Thomas i roi John Davies yn y bwlch yna. Oedd Gavin Evans yn drwy'r pas nôl tuag ato. Mae'n edrych am Darren Daniel tu allan, dwi ddim yn troi. Ond mae'n ochr Gavin eitha cloi yn diwedd. Dwi'n yma rydw mwy o osgeiddig falle sydd wedi bod yn y canol. Ond mae'n effeithio iawn y cais yn erbyn Stad Fonsi. Rwy'n wythnos yn ôl, cythefnos yn ôl le oedd e'n gryf iawn ac yn gyflym. So, war y teg i John Davies, mae'n datblygu'n dda. Ie, yeah. 4-10, 20 oed, mae dros un stôn ar fanteg. Oedd Scott Gibbs ddim yn mwyaf gosgeiddig falle, ond oedd e'n effeithiol. Pryngor. Ond mae Gwyn wedi weidio, mae rhaid tan yn ellir basg ar Gavin Evans. Mae'n ffindio'r lle achos y basg i gyd chwaraewr. So, just tynnu'r dyn, yr eiliad ddiwetha, mewn i'r bwlch, mae gweddill y stori yn amlwg i bawb. Mae pas wych gan Gavin Evans. A dyna beth yw bwriad yr olwyr dyddi yma, tercedi blaenwyr yn ewedig y bechgyn a'r afach yn y dreng blan. A diddorol y ddoi oedd yno oedd pwtio'r elo rif un, Anton Oliver, y capten rif doi. Dim gobeith yn erbyn yr olwyr ifanc chwymwth yma. Stay out, Brad. Stay back. Martin Roberts yn ddiwyd fel wastod. Byth yn llonydd y mewnwr na'n gwisgo naw. Ceiran Thomas yn ei ddwy ar hugen. Mae'r pas wedi croesi'r ddwy ar hugen, felly oedd dim hawl mynd at yr ystlys. Hyd yn oed pebau wedi bod yn bwriad. A gobryn i fod yn bwriad. Ben ble mas. Mama Molly Tica. Maen nhw'n nabod i gilydd yn dda. O'i campau gyda'r gleision. Campau sy'n heiddi'r clod ucha dros yr wythnosau a'r misoedd diwetha. Mas a hi, canu sy'n ar rasgell dde. Cic a chwrs, ond y Scarlett sy'n cyrraedd gynta. Ni wedi gweld cyflymdrad Jacob wrth sgori cais. Morgan Stoddard oedd nôl y trwna. Barbarian yn ffindio yn anodd yn dyn nhw ar hyn o bryd i dorri am ddiffyn y Scarlett. A'r tîm cartref yn edrych yn gyfforddus iawn ac yn greadigol yn ogystal. Mae stwythu'r gêm yn siwtio nhw yn sicr. Ceiran Thomas i ail ddechrau. Yn falch o gael cyfle yn safle'r maswr, Stephen Jones, gyda Chymru. Y ffefryn mae'n siŵr i gael ei enwi ddydd Mawrth yn y tîm bydd yn chwarae ac yn herio'r Alban yn gêm gynta pencampwriaeth y chwe glad. Wythnos i fori yn Murrayfield. Gêm y saboth i ddechrau'r ymgyrch i Gymru y tro hwn. Wel, y gic na'n dangos fod na wynt yma. Y gwynt yn eitha llym a goer. Y prynhawn yn reit teulog, mae'n braf, ond mae yna wynt yn chwythu o ddeu i'r chwyth wrth i chi edrych ar bethau. Gwynt llym o'r dwyren yw e. Dyma Jamie Robinson. Bydd e am greu argraff. Ar y fainc mae wedi bod yn ddiweddar, Shanklin, gyda Jamie Roberts yn y canol i'r gleision. Hands away, Red! Leave it now, lost! Lost! Leave the ball, Red! Yn sôn am y gêm yna yw yn erbyn yr Alban yn rhyw 8 diwrnod. Bydd Shane Williams yn un o'n gwestai ar yr ail raglen prynhawn yma, gêm rhwng Pen y Bont a Castell Nedd, felly un enw arall byddwn ni'n tybio fydd ar yn mlith y 15 fydd yn gwynebu'r Albanwyr. Wel, ni'n sefyr danol os nad yw e. Yn hollol. Yn hollol. Chwaraewr disgleiri ar byd. Yn ywedig, wel na, nid yn ywedig. Rhwng Mark Jones a Lee Half Penny byddai am y safle arall, mae'n siŵr. A Mark Jones, fe welson ni fe ddoi, Gwyn. Dwarnod agored gyda Charfan Cymru, oedd hynny'n braf. Da iawn mor yn gatlan, da mwachodd y wasg draw yno. Ond dwi ddim yn credu fydda Mark Jones yn holliach mewn pryd ar ôl i lawdriniaeth ar yr appendix. Wel, gobeithio'n wir, ynddo fe. Ond yn cofio gatlan yn dweud,
Shane yn goffo brwydro am ei safle.